Nephan poisa nang, netum aphan poisa nang ajoine la karbar choklem haibo. 600, 600 diko. Khali gari nang ya. Te lo putangte, Bogijan atek along ador keso ajoine aphansi, angtan pen gari bhang hede. Acha, non dak Chokihola, Karbi Anglong test gate along, non ama dak keparungbom atum ke komat amat lo nangli chini ma? Neli kechini athe pen Junathon Teron ta do. Okay. Lapen ke Relief. Oh, Junathon Teron, lapen ke dobom latum a-group abang neli amen pudun theklap le, lapen ke William Teron, lapen Terang aso ta inut do pusi pu, neli amen chini la-an abang ke. To, to. Sitame laso gate along do. Pulo tangte pi apotsi neli longdet le ador pabat ret nangji ma pu abang neli matha da. Angtan nelitum ke karbar choklem atum angtan neli gari vangve te, nelitum ke karbar choklem ave, beha bepar choklem ave. Lapen ke nelitum beha bepar klembe ajoine si pini abang ke bang ko mun nangreng dun dun neli long ta. Jongsi la gari angtan pen gari vangve pulo tangte neli ta laso check in ta chu ta chuno. Lapen ke neli hemdet le neli arpong che arpong re ta lapen un-e. La angtan nelitum pathai vek nai. Lasi phone kori po konat lo putangte Chokihola pulo tangte, vangve. Nangtum a-gate ador so. Jo lapen nelitum chaklok chaklok ti. Lasi pi apotsi nelitum Chokihola along ador paso ret ma. Laso aputhak alam si nanglitum prapjin pen nelitum aphan nangpachini te mesenji pusi nangtum athengno nangtum choningrilo. Gate along nelitum 600, nelitum a-receipt lahenlo nangtum like tha. Lasi laso a-gate along Karbi Anglong Autonomous Council pen 600 ta en vek nangji ma, dang 12. Laso abang nelitum aphan nangpachini te mesenji. Te la aro khali gari si 600 pulo anke la check karthang gari kehum pen ko-an nanglitum pinang ke? Mane non nelitum khali gari si 600 lasi nelitum anke baki adim abang la-an nang-en-e. Sita neli along abang 600 ador nang-en chot. 600 ador abang nang-endetlo dei. Nang-endetlo. Ta non nangliphan nangkarju, klardak pen nangkarju abang ke khali gari si 600 nang-enlo. Ta check karthang pen jongsi dam pulo tangte ko-an nang-endun laso dam? Oh, labang ke ahokpet labang ke lapu henlo chethanlo pulo tangte. Mane khali gari sitame 600 lo. Bate dak pen nelitum arthang en le pon sitame nelitum laso 600 pensi damthu dampo. Te la kevang ta 600, kedam ta 600 pine ma? Oh, la receipt isi pensi 600 lo. Mane nelitum kepavang khali gari vang ta 600 lo, pule pabar ta 600 lo. Sitame ahokpet labang ke nelitum lapulo, neli anatthu abang ke nangpaluchokpo, kedam abang ke nelitum Duarbagori si par nangkoklo. Athema nelitum te hapu nari ko-an lo pinang hapu age? Hapu abang nelitum ke ihum pen 300. 300. 300 lapen 400 amonit nanglak pensi alangtum nang-en hede. Te ladak abang ke nanglitum aphan det si 600 ma man komat kali en sop, sop matu anta. Karbar klem mane beha bepar klem non ta 600 enlo. 600. Lasi pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum neli CEM sir aphan kachiningri kangtung abang ke along tin a-gate si akaprek ma pu abang si neli karju kangtung. Te labangso aputhak ke nangli Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nanglang noi aphan nanglitum abirta pilo ma? Oh, sir aphan abang ke kachiningri MAC sir aphan nelitum Nilip MAC sir aphan kachiningri kangtung abang lalo. Alangli prekjam alangli mesen mesen avarsai akam sitame alangli klempiklo, nelitum akero pilo. Bonsitame nelitum sitame nelitum ke beha bepar keklem penang nelitum ke party pu aphan ke nelitum pudam ke. Bonta nelitum beha bepar choklem amonit atum aphan sitame manane laso a-gate along abisi nang-en abang ke nanglang pidun te mesenji pusi nelitum ahin pen chiningri parpiklo. Pi apotsi neli ba Bogijan te gate along abisi mate ador akebat pen pi apotsi en nangkok, pi apotsi ke-en ma. Laso aputhak abang ke neli abang si tang nanglang pite nelitum ahin pen ta ning arong parpikji pusi nelitum matha dam. Te nanglitum ahin pen la non kevangji lang ta lapuson khali gari sitame 600 nang-enbom pulote nanglitum ahin pen pilo puthui ke? Nelitum abang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen aron doji. Je laso gate ihum pen ko-an ador si ke-en nangji ma bainong, laso hisap laso list ateng pen le en asonte pusi nelitum ke gate kedo atum ta kachiningri kangtung abang lalo. Mai chohai unchit aling ador akaprek, neliphan nang, neliphan nangchinidet ma neliphan ke ador kaprek, anut kaprek aphan ador pabadet pu abang ke nelitum ke neli ahin pen abang ke ning hanghe. Te la Bogijan entry tax gate along komat lo ahemphu ke? Ahemphu ke neli kachini ateng pulo tangte ladak neli kachini tangte Miri Timungpi amen pensi klang. Bonsitame ladak prekjam do akacherap dodun tahai labang neli chinine. Setame la pine 600 nang-endun abang ke dak kedo atum. Oh, laso gate kedo atum si pulo, lapen patumi dik has neli phone chingki lang. Je Bogijan pi apotsi netum Deithor along pen la-an akijum nangtum pi apotsi Bogijan along ador paiso ren ma. Angtan pen gari vangvedetlo pu ta ne choningri lang. Pen ke nephan phone nang pick up haihe, lapen ke neliphan nang receive se. Driver aphan pulo phone pitha pulo latum nang receive se. To cholo bang ne phuso ong na 600 ta pitikang de non pu amatsi Hyderabad gari neli van nangkoklo 600 pen. Ke la nangli phone kuri ke komat aphansi kuri? Neli ha driver aphansi phone kurilo je Karbi oso doji hadak phone pitha. Je ne men than non lapu henlo. Ne men than ra, nang 500 pitikang vangji pulo. Kroisi kroikre. Driver aphan phone risi, ne chinine la 600 tekang kete gari pa.